Paggalung, mattaneng, mappake wassele, Puang Allah Ta'ala. Magai, ata memang mi idi. Yang kedua, dirahmati Allah. Yasengnge ata napahang makkeda aga appunnata, appunnana maneng Puang Allah Ta'ala. Iyako tulle pahangi, insya Allah. Mega waramparang de to sombong. Nalai Puang Allah Ta'ala de to masara. Appada-padaki tukang parkir e. Woi, egana oto kanja tama. De na sombong. Apa tana metto otona. Sekalinna madde maneng oto e, de na masara, apa tana metto anunna. Magai, karena barang itu hanya titipan yang punya barang. Iya ko tulle makkatenni massa iya, insya Allah. Mega waramparang tidak sombong, tidak bangga, diambil oleh Allah, mereka pun tidak bersedih hati. Magai, anunna mimmi Puang Allah Ta'ala. Jangankan harta, istri, kita pun sendiri kembali menghadap Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, hamdan wa syukran lillah. Salatan wa salaman ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi laila minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Sadaqallahul azim. Jamaah Isra wal Mi'raj yang dirahmati Allah. Patelloni mai pada to sukkuru maraja ri Puang Allah Ta'ala, siaga eganna pappenyameng iya engkae pineddingi ri esso wennie. Ammagi-magi engkaki mancaji ata sukkuru, naipagau sininna napparentangnge, naininiri sininna nappesangkangnge. Salawat nennia appassalama masse ri Nabikka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ammagi-magi barakka'na salawa'ta, insya Allah, engkaitu Puang Allah Ta'ala nonno'i pammasena lao ri to engkae massalawa lao ri ale malebbi'na Nabitta. Makkedai Nabitta, "Man shalla alayya shalatan," niga massalawa lao ri iyya ciceng, sallallahu asyran, isalawaki ri Puang Allah Ta'ala wekka 10. "Wa man shalla alayya asyran," siapa yang bersalawat kepadaku 10 kali, sallallahu mi'ah, maka isalawakiwi ri Puang Allah Ta'ala wekka 100. Iyako Puang Allah Ta'ala salawakiki wekka 100, maka fa insya Allah nonno'i pammasena Puangnge wekka 100 barakka'na salawa'ta lao ri ale malebbi'na Nabitta. Hadirin wal hadirat yang dirahmati Allah, peristiwa Isra wal Mi'raj ini adalah sesuatu yang pasti kejadiannya, nasaba Puang Allah Ta'ala nappaui. Nigi-nigi massakkareng iye kejadiangnge, maka malam ini dia kafir kepada Allah. Jadi, yakko Puang Allah Ta'ala rampe ri lalenna Korangnge, de'na naweddikki makkeda tongeng moga, manessa moga. Sininna iyaro narampe Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, mulai juz pertama sampai 30, yakin bahwa itu adalah sesuatu yang pasti. Apakah kejadian ini diterangkan oleh Allah sebelumnya dan sesudahnya? Yakin semua akan pasti terjadi. Persoalan dunia kiamat akan pasti terjadi. Persoalan Isra wal Mi'raj, de'ki gaga ratte sining tomatoa malebbi kengke hadiri. Naiyakia teppe' simata, na iyanatu teppe'i pabberena Puangnge, mammagi-magi teppe'ta iyewe, engka napannennungengngi Puang Allah Ta'ala ri atitta lettu lisu ri pammasena. Insya Allah mancaji wilaleng tama ri surugana Puang Allah Ta'ala, insya Allah. Sininna tomatoa malebbi hadiri. Peristiwa Isra wal Mi'raj ini sesuatu yang luar biasa. Makanya Allah mengawali, "Subhanalladzi asra," maserro mapaccingi Puang Allah Ta'ala, "asra bi abdihi," maserro mapaccingi Puang Allah Ta'ala iya palalengengngi atanna. Ini bi abdihi, de' nakkeda bi rasuli, makkedami atakku. Iya. Iya palaleng penningngi atanna. Iyaro ko mabbicara ataki, idi ogie samanna matuna yengkalinga. Ko makkeda tauwe atanna yanu, atanna yanu. Samanna matuna yengkalinga ero gagaero. Naiyakia Puang Allah Ta'ala koe tania jabatanna nabitta nataro, tania asenna nabitta, naikia makkedami atanna, hamba. Magi nakkeda Puang Allah Ta'ala ata koe, magi tania nabitta nateppu, magi na tania surona. Makkeda melo mappitangngi Puang Allah Ta'ala, makkeda iyana atae kaminang matanre angke'na ri sesena Puang Allah Ta'ala. Magi sining tomatoa malebbi kengke hadiri. Magi nero nabitta riasengngi ata kaminang matanre angke'na. Mungkin hina di mata orang nama ata. Tapi melo mappitangngi Puang Allah Ta'ala makkeda iyatu yasengnge ata, iyatomi namatuna narekko de' napakkeati alena ri Puang Allah Ta'ala. Iyako engka ata meloki mita tarakka onrona ata kaminang makanja, ata matanre angke'na ri yolona Puang Allah Ta'ala, pakkeatai aleta ri Puang Allah Ta'ala. Tapi ko meki mita ata matuna, narekko engka tau napakkeata waramparang, napakkeata wija-wija, napakkeata lino, napakkeata olokolo. Mega curita makkukue. Samanna maladde iyaro najampangi olokolo'na, naiya pangobbi'na Puang Allah Ta'ala, iyana napuata olokolo iya. Turimani ro wale'e, turi cenga, ri cenga rupanna engka tama. Na de' nalo massempajang, napuatani wale iya. Sengaja saya sampaikan Bapak Ibu yang hadir, karena sekarang kan ini lagi, ya. Mega tongeng kasi tau labo ro nassabari koro. Dulunya rajin sholat berjamaah. Tapi begitu sudah berhasil Bapak Ibu yang hadir, de'pa je na berhasil, nappa mammula tama iyaro gagaero. Iya, tapi engka to nawita stres gara-gara koro. Iya. Magi na stres, pammulai tama iyaro wale'e nappa naluru natamai serra. Medde maneng ero gagai. Iya. Sengaja saya ingatkan ini, aja kamma yaseng ale ata malebbi, wedding sajaji napakalebbi kita nasaba mega duitta. Napakalebbi kita nasaba matanre jabatatta. Napakalebbiki tauwe nasaba magi engka jabatatta, engka pangkatta dan sebagainya. Tapi menurut di mata Allah kita hina. Nasaba magai ipakkeate alewe ri jabatangnge, napakkeateni alewe ri linoe, ri jama-jamanna, ri jabatanna, pangkatna dan sebagainya. Iya ko engka to nalebbireng mopi jama-jamang linona naiya pangobbina Puang Allah Ta'ala, iyanatu napuata lino itu. De'na najampangi massempajang lima wettue, de'na najampangi parentana Puang Allah Ta'ala. Samanna mani iyaro mancaji punggawa besar. Justru alena mancaji parentaro lao ri alena okko lebo'na tana iye. Makanya hati-hatiki. Aja na jolo tu mabela. Bottimmi lagi tauwe, balala sale bottingi ko bangngi te. Lisuki kari mappikkiri. Nappai battawe. Bottingnge. Sikabbi de, bangngi tauwe salo yoloni. Dari toro ko idi mangobi, tolo masigi ka. Ustaz iyaro. Weh, ditanyaki ustaz. Weh, ustaz mi pale baik suruh massempajang. Itu. Ini baru hal sepele, Bapak Ibu yang hadir. Makanya sining tomatoa malebbi engka hadir, iya ko engka pabbere jama makkukkue millau asogireng na depa narengngi Puangnge, aja tamasara. To, mappulo taunni lo mabbere jama, millau assagenang dalle, bettuanna nangnge millau asogireng. Na depa naerang ri Puang Allah Taala, aja mo tamasara. Magai, nakkitauremmi tu Puangnge jakka molengngi asogireng kasi nallupai bere jama'na, tabbulono mabbere jama makkukkuewe. Yapo tau itu ko mareponi millau massempajang mabbere jama, na degaga nasedding perubahan. Apa iyami naseng dalle ko dui yarengngi, de nasengngi dalle ko madisingngi. Seddi pammase maraja itu, Pak. Sedangkan to malasa cedde na yulle mupa mingngerang masigi, itu rahmat yang luar biasa. Daripada siselletta mabbali bola masigi e, maka gala, serru matanna, maloppo taunna. Banni te masigi e. De nengkalinga. Magi de nengkalinga, tattutu parengkalinganna. Magi de nite, tattutui matanna. Tertutup dari mana? Tertutup dengan rahmat Allah. Ini sukkuruki, Pak, maraja talellu dakwae. Kusiro lao sikoro, lao sikoro. Na de to puru sedding. Magi roni? Apa ki? Tuli muji. Itu ini dulu kurang. Tapi ada kesenangan tersendiri. Itulah nikmat sebenarnya. Iya. Nah, kembali kepada persoalan yang hadir. Jadi ini bi abdihi ini, yakko meloki mancaji ata, perlu dipahami dulu. Kege dia sengata. Iyasengnge ata, narekko mangakui ata tauwe, napahangngi makkeda sininna ilona engka upa yase'na, iyanatu elo'na Puang Allah Ta'ala. Seddi. Engkalingamu, Bu. Iyasengnge ata, moro siddi napahangngi makkeda, Sininna elo'e punnanna Puang Allah Ta'ala. Bettuanna engka elota na de' nakajadiang, elo'na Puang Allah Ta'ala, saba' ata memammi. Iya, iko engka ada ipu elo na de' nakajadiang, elo'na tu Puang Allah Ta'ala itu. Engka maladde ipu elo anu madeceng nakajadiang, elo'na tu Puang Allah Ta'ala itu. Aja takkalupa. Magi nasaba ata mettomi idi. Kita hanya bisa berniat, berkehendak, tapi yang menentukan segalanya adalah Allah. Pabbaluki, tugasta aga? Mabbalu. Niga mappatarala? Puangnge. Tingerang ero. Iyako pabbalu, jama-jamanna mabbalumi. Niga mappatarala? Puang Allah Ta'ala. Tania idi. Paggalung, mattaneng, mappake wassele, Puang Allah Ta'ala. Magai, ata memang mi idi. Yang kedua, hadirin dirahmati Allah. Yasengnge ata napahang makkeda aga appunnata, appunnana maneng Puang Allah Ta'ala. Iyako tulle pahangi, insya Allah. Mega waramparang de' to sombong. Nalai Puang Allah Ta'ala, de' to masara. Appada-padaki tukang parkir e. Woi, egana oto kanja' tama. De' nasombong. Apa tana metto otona. Sekalinna madde maneng otoe, de' namasara, apa tana metto anunna. Magai? Karena barang itu hanya titipan yang punya barang. Iya ko tulle makkatenni massa iya, insya Allah. Mega waramparang tidak sombong, tidak bangga, diambil oleh Allah, mereka pun tidak bersedih hati. Magai? Anunna mimmi Puang Allah Ta'ala. Jangankan harta, istri, kita pun sendiri kembali menghadap Allah. Makanya yakko engka nakenna musibah, ateddengengngi, amatiangngi, apa jawabanta? Diajarkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Alladzina idza asabathum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi." Tapala maneng moje. Ini bukan hanya sekedar untuk dibaca. Ada saudara kita meninggal, kita baca innalillahi wa inna, tapi tidak ada pengaruhnya. Saya minta maaf ini. Nabaca mo, lalo mi ro baca ero, de'ga pengaruhna ko alena. Makanya sikanja'na ipahangi bettuangenna. Weh, mate sappota, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Nappaki wedding makkutana, magi na mate. Ya, apa maderri? Mate kasihan. Magi memang? Leppo itu, tapi ko carana, mana ke wedding? Jadi matei, matei. Nallupaini innalillahi. Apa tujuannya ini innalillahi? Supaya kita lisuki ero pappetotona Puangnge. Itu, irissenni le makkeda ata memang mi pale. Degaga ulleta hadirin dirahmati Allah. Degaga. Kita ini hamba. Kita ini diberikan harta oleh Allah titipan. Jabatan selaku anggota dewan, titipan. Dan saya yakin Pak Dewan dia tahu. Makanya alhamdulillah dari dulu sampai sekarang masih begitu-begitu beliau. Luar biasa. Sampai sekarang masih begitu-begitu. Tapi mudah-mudahan tahun berikut tidak begitu lagi. Oh, nappai mappahatau ini. Ya. Ya, saya maksud ini, Bapak yang hadir, beliau itu santai saja orangnya, saya lihat. Itu, nasaba magi, dianggap jabatan itu adalah sebagai titipan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Degaga ji. Ina tu ko engka tau maborro, mabetta, masegga, palabek moi. Kega engka mulle betta. Makkeda de nanre piso, de nanre parewa, suro lo massepe. Iya ko bangkunna massepe, mambakko na de mumate, mare-are mutu. Itu. Tidak boleh, man lam yamut bisaifi, makkeda ara'e, tania Nabitta makkeda, ara'e mi makkeda. Man lam yamut bisaif, niga de namate nasaba de nanre parewa, mata bi ghairihi tanawwa'atil asbab. Mate muatu matu musti engka nalalengi. De naudi de namate tauwe. Itu. Engka punggawa panga kuru, kuru. Makkeda tauwe de nanre parewa pa ero. Kendo to mellau. Ih, de nametta naseng mate ka magi naseng. Itembak e ko polisi. Aga pilurunna sa, piluru palastik. Wih, palastik beli mambak mate moi. Magai narapi wettunna. Kita kan ini hamba hadirin dirahmati Allah. Ku Puangnge na makkeda mate ko. Mo makkeda maneng pakkampongnge aja, ko Puangnge makkeda mate ko, mateki. Sebaliknya, mo makkeda maneng pakkampongnge, nulle matei, makkeda Puangnge, depa, de namate. Engka ana sikolaku narenreng oto, Pak, melo 20 meter. Tello iye, pitai ro isse lalaro, cappu iye puncingnge. Sininna to saksikangngi, informasi sampai sama saya, upa ko tuoi ana sikola to, Ustaz. Makkedami, "Upa ko tuoi." Tapi makkeda Puangnge, "De namate." Alhamdulillah. Berapa hari tidak sadar. Magai Puangnge, ata memang idi. Tenne idi mappatentu Puang Allah Ta'ala. Iko tulle sipahangi, insyaallah. De tu mega pusitta ko lino. Pabbalu cia pusing, engerangi. Poleki mabbalu sia tanggal pangelli, tabila-bilani dita, alhamdulillah. Iya mettomi dalle ko essewe, de namungkin dalle ko nala tauwe, de to namungkin dalle na telo wala. De nengka napasisapi dalle natanna Puang Allah Ta'ala. De nengka. Tapi ko meloki pusing, pikkiriki manenni. Ah, nawedding la pangelli ro iya de. Magi ero? Tuku jigana gora-gora ka. Pusing siki. Cedde toni la pangelli, pusing toni. Sekainna pusingi matteru malasa. Iyaro la pangelli to lakkada genna ka majara ke rumah sakit. Tettambai lasa itu. Makanya insya Allah kembalikan bahwa kita ini hamba. Nah, kalau mau jadi hamba yang terbaik, "Inna akramakum indallahi atqakum," maka jadilah hamba yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita lanjut lagi, Bapak yang hadir. Iyana ale malebbina Nabitta sining tomatoa malebbi kengke hadire, terjadilah perjalanan Isra wal Mi'raj berawal di Mekkah. Ko Mekkah, kira-kira biasa muaro pole umrah, ka batu massaleko koro, sideppena Ka'bah ero, koniro monro liwu-liwu Nabitta riasengnge Hijir Ismail. Iya ko Ogi e makkeda batu massaleko nasaba nite majjekko. Iya, jago ladde tu Ogi mabbere, mabbere aseng. Ya, oh, jaji upodangngi ate ko Mekkah ka iya mana nangka yaseng batu massaleko, engka mani Ogi e tama. Apa alena mareng yaseng. Pada moi tu koe Wajo e, iya maneng engka yaseng jagung, engka mani Jawa e tama. Pa iya biasa baralle mo asenna. Nah, sekarang Bapak yang hadir, peristiwa ini, Bapak yang hadir, perjalanan ini, Wettunna ro purai wella arona Nabitta, setelah itu dikirimlah malaikat Jibril membawa Nabiullah untuk mengambil Burak. Iyanae Burak ewe, wettunna nalo Jibril melo mala Burak ro, Iyanaro matu monola Nabitta, lettu okkoro Jibrilu, nitai koro Burak ero makkario-rio maneng. Tapi engka Burak ceddi canunu. Jadi ero Jibrilu natanai makkada, "Magi idi engka maneng ero mario te idi ba canunu?" Makkeda iya naseng, mattau-taungeni wengkalinga asenna yasengnge Muhammad. Lettu makkukkue kasi maladdekka muddani. Makkeda Jibrilu, "Kalau begitu engkaulah yang saya bawa untuk mengangkut Nabiullah." Iyanaro Burak ero yala ro, naola Nabitta. Terjadilah perjalanan dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Ini dikatakan Isra. Isra itu dari kata sara, perjalanan malam. Mi'raj itu adalah tangga naik, laleng menre. Di dalam perjalanan ini dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa ila Sidratil Muntaha yang sangat jauh perhitungan akal, Iya ko akkalami pajokka, de'na mungkin je nakkulle. Mekka bawang lo Masjidil Aqsa 1500 kilo. Bumi dengan langit pertama sampai sekarang belum ada yang tahu. Hanya orang bisa tahu sekarang jarak antara bumi dengan bulan. 380.000 kilo. Belanai. Sementara Nabi dalam perjalanannya diterangkan dalam Al-Quran, "Bi abdihi lailan." Eh? Iyaro laila ro de'na pol siwenni, Bapak Ibu yang hadir. Pammula pura issa, najokka, melo tama subuh nalettu pemeng. Napole yase iye, iyako kali-kali akkala de natama, tapi ko teppe ipake tama maneng. Itu teppe'e kanja'na, de'na namega makkutana, kada pekko-pekko. Tapi dia selalu menerima. Pamagai Puang Allah Ta'ala makkeda. Itu. Iko makkeda Puang Allah Ta'ala, perjalanan dari Masjidil Aqsa ila Sidratil Muntaha, kita wajib menerima orang yang beriman, tapi tidak harus bertanya bagaimana dan bagaimana caranya. Nah, iyaro kuasanna Puang Allah Ta'ala, Bapak Ibu yang hadir, de'ga wedding de' nakajadiang ko Puang Allah Ta'ala melo. Pada-padani peristiwa Isra Mi'raj ini. Nah, sampailah Bapak Ibu yang hadir, engka onrong riaseng Sidratil Muntaha, tempat yang sangat jauh. Okkoniro keterbatasanna malaeka'e, de' gaga tau wedding lettu koro, de'pa gaga rupa tau mulle lettu, termasuk malaikat. Ale malebbi'na bang Nabitta. Magi na wedding lettu Nabitta? Alalena. Kenapa malaikat tidak, Bapak Ibu yang hadir? Nasaba ale mettomi Nabitta yobbi iye. Mo pekko rajinna gagae, iya ko ero pangobbi ero maobbiki, insya Allah. Pada-pada seumpamanya idi maneng tu, meki lo siruntu Pak Bupati. Yo. Iya ko Pak Bupati mobbiki, degaga halangan. Saya yakin dan percaya. Iya, biasa mato kaya yobbi Pak Bupati. Bireng aro ustaz e biccu ero pole Massepe. Kamanani te tudang-tudang? Engkana pole. Lattu laporangngi laleng naseng, "Kani ustaz e, Pak Haji?" Saya, "Oli ranga." Kero sesa makkeda, magi nengka naseng tappai na denre pi di tongka. Kaya de, iya yobbi to maya. Bettuanna ero tau, iya denre pa je wattajeng, magi ka pangobbiku, mana ka tappai ustaz yobbi. Itu. Nasaba punggawa makkeda. Dega marejji, dega halang. Makkuniro kejadian ri sese malebbi Nabitta. Magi nawedding Nabitta lettu kono degaga babobiang haji, seddi rupa tau magala dan sebagainya, bahkan malaikat tidak bisa sampai di situ. Tapi karena panggilan Allah, manusia yang mulia namanya Muhammad sampai di sana. Persoalan pertemuan Nabi dengan Allah, ini banyak pendapat. Ada yang mengatakan bahwa Nabiullah hanya mendengarkan suara di balik tabir. Ada pendapat mengatakan Nabi hanya melihat cahaya. Iya. Tapi ko iya aja tapikkiriki ro. Intinna melo ipatarimayangngi iyanaritu sempajang lima wettue. Okkoni seddi tanre angke'na sempajang lima wettue dibandingkan semua perintah. Persoalan perintah haji hanya melalui Al-Quran. Perintah puasa melalui Al-Quran. Perintah zakat melalui Al-Quran. Tapi perintah salat langsungi di samping melalui Al-Quran penjelasannya, di samping itu ale malebbi'na Nabitta yolli mangolo tarima madeceng. Makanya angke'na sempajang Bapak Ibu yang hadir luar biasa. Iya, nappani sempajang sini tomatoa malebbi kengke hadir aganna je marejjing. Ko melo dipikiriki, haji marejjing, pakai dana sekian-sekian. Puasa, magalapi tauwe. Yapo sempajang itu namo malasa dito. Sempajang tetto, de tulle tetto tudakki, malewa tengkalingai. De tulle tudangi, lewuki. Ko de natulle maka-makae, ya sempajang ini. Pak mati ni. Artinya, kemudahan soal dibandingkan ibadah yang lain. Zakat juga begitu. Tapi kenapa justru ye sempajangnge pacaui tauwe? Makkedai bupatinna Pinrang, "Degaga pamoto tengnga benni ka maderri Ustaz, pattelepongi banna, pattelepong haji. Cedde-cedde kasi mattelepong. Dega nawedding Pak Haji sorong-sorong asakku menre." Kede lo yaga, kede wedding kamaka kasi naseng masiga-siga Pak matoana ji. Makkeda Pak Bupati, Anu, Pak Kandep Departemen Agama, dega surungenna makko metto meni ro. Ya, jadi saya ulangi, ini Pak Kandep, Kepala Kantor Departemen Agama Kabupaten Pinrang. Iyaro naseng de napaja pattalepongnge. Upakku menre makkana, tau siaga ja tu enre, de toga jo metta mattajeng. Tapi de nengka natalepon naseng tau ko ya makkeda, magaro ndi ko de tu massempajang lima wettu. Dega mattelepon makkoro. Turi iyami ro haji, haji, haji ya telepongi. Makanya saya bilang sekarang, Bapak yang hadir, iya ko haji maladde je nang tau. Akkitaki nappai melo menre Mekka, sibuk ni tau, siuleng melona. Nih. De napaja ites rupa kiangnge. Iya, mubbi paccarama. Meloi jokka makanja pakena. Makega parello donna. Kato sanrona ga. Enaro maderri ko nobbi kalo pappanguji tauwe na kato sanrona arakku mate. Sigaru-garu digaga. Wase ako molli na aja na molli sanro. Molli tu sanro cinga-cinga majello. Ah, kemana nih? Ki dipake kang ipappangujuki aya'na Puang Allah Ta'ala, paddoa-paddoanna Nabitta, paddoanna Puang Allah Ta'ala. Itu pakeang ki saba Puang Allah Ta'ala melo pajokkaki e. Puang Allah Ta'ala yakkatte, aja na talalengngi. Malo ko maccamuki, aja na topi to pappangujuki. To? Ayyami ko degaga paddoangeng tapala, makanja ko tungka-tungtuki. To? Suroki massempajang sunna jolo duang rakang. Purairo isuroni baca qul huwallahu ahad ke-10. Al-Ikhlas. Tapala mo Al-Ikhlas to? Ya, qul huwallahu ahad. Matu. Engka jamaah haji pura we kasina. Kata bacani Al-Ikhlas, takkajenna dakku de nissengngi. Qul huwallahu ahad. Kede ka, tapala mua? Au, de napalai. Macocoani ki sitaunna ro lo menre Mekka, mu qul huwallahu ahad de to napalai. Iya na tasseleng-seleng. Apa idi ji pappanguji? Tapi alhamdulillah, Usuro maccoki, accoki. Iye. Iyaro mettaro, qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid, wekka 10. Manessa de metto na tania Ayatul Kursi. Manessa de nafalai. Qul huwallahu lagi nafalai. Itu. Nah, kan begitu Bapak Ibu yang hadir, teman-teman lebih kengkate. Nah, kembali kepada persoalan ini. Jadi, iyana ale malebbi Nabitta sining tomatoa malebbi kengke hadere. Peristiwa Isra Mi'raj ini ipaterimaiyangngi sempajangngewe, iyana sempajangngewe aganna pacaui pale tauwe. Siaga ganna to itanai siddimi pacaui. Iyaro ciana paja. Iyamiro bawang. Iya. Ayyana langsung mengkalingai. Siddi bawang pacau ka sempajang sasi ko garakanna ule mua. Iyamiro ciana paja. Passesso, wenni-wenni, subuh-subuh. Iya, maderri toni takkaboro kadakku mapa le mucia paja manre. Assesso. Wenni-wenni. Niga mareki dalle? Naseng Puang Allah Ta'ala. Macammu makkeda Puang Allah Ta'ala. Iya, maka nampai suruki matterima kasih, Pak Puang marengngi dalle esso wenni. Wenni wi assempajaki sukkuru, esso isuruki massempajang sukkuru magi, apa esso wenni tokki manre, esso wenniki madising. Nah, saya deni ya wisseng itu sasi miru bawang naseng di, makkeda cabanna je'na, makkeda Taccicammo siminggu Jumae, ujama munya. Iyaro naseng makkeda kalima siwenni cauka naseng, iyaro cauka ro. Pa naseng siapa aja. Daku taniana je sempajangnge marejji ko makkero teppe'i mettona degaga. Makkero kesimpulanna. Iyana teppe'na te degaga, Pak. Degaga parentana Puangnge nulle pagau, ko teppe'i na degaga. Tapi iya ko engkai teppe'i maddengnge, degaga parentana Puangnge marejji napagau. Iya ko mateppe'i tau.